Mba'éichapa pende ka'aru? Ka'arupíkoma. Néi, upéicharamo maitei horyvéva peẽme, mbo'ehára pepokuéra, karai táva motenondehára, licenciado Raúl Soria, avei ápe oĩva omba'apóva omotenondéva oñangarekóva Ministerio rembiapo, ha'éva hína supervisión-pe, mbo'ehára Hugo, mbo'ehára Dora, ha ápe Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ogajára ha'éva mbo'ehára Zulma Mareco de Vázquez. Opavavete ápe, ápe pende rogaygua, ahecha ko'ápe kuñakarai, karai, katuetei ápe oĩta pende ru, pende sy, oĩ katuete omendáva upeichahápe. Ahecha mitãmimi avei upéicharamo javy'a ko ka'arúpe. Ha ndaha'éi che pombojerovia, peẽngo che mbojerovia, che, che añeñandu ko'ápe jeroviápe, ikatu rehaime penendive. Ndaha'éi ku aju haguére che iporãvéta, ág̃a che añeñandu porã ko'ápe pende apytépe. Ame'ẽse heta vy'apavẽ ko'ápe mbo'ehára Zulma-pe, ha he'i haguéicha ha'e mbohapypa ary treinta años. Jaháramo tapykue che chakãraguekomie upéramo ko'ág̃a morotĩ meméma ajéva. Ha upéramo roju ko'ápe ha hendie roñepyrũ ko tembiapo guasu opyta ipoguýpe. Ha péina upe guive ko'ag̃aite peve ha'e naipy'akangy, ha'e naikane'õi. Ha mbaretépe ko'ápe ñemoirũ ojapóva ichupe mbo'ehára Magdalena. Upéicharamo mokõivéva omotenonde ko mba'e guasuete táva Itacurubí Rosario. Heta vy'apavẽ peẽme ha pe peteĩ mba'e ahechéva peẽme ahechávo ko'ápe pende ru, pende sy, pende rogaygua. Ko ñane retãme ko ñande retave ñañe'ẽva guaraníme. Oiko pe jepapa guasu de censo ja'éva ha pe ojejapo va'ekue arymíma péape he'i upéramo 87 por ciento ñaime va'ekue ñane retãme ñañe'ẽ guarani. Ha pe 87 por ciento primera he'i 37 por ciento ikatu ñambopu'a 40 pe sapy'aite. Ñaiméramo ko'ág̃a ocho millones ko ñane retãme, ocho por cuatro 32. 3.200.000 paraguayos monolingüe guarani, térã guarani añómente oñe'ẽva, térã guaranípe puruvéva, sa'i oikuaa castellano. Che péa añandu pypuku che mitã'ípe, chéngo akakuaa va'ekue Ka'asapa rugua rehe, peteĩ táva ndaipóri voi héra peichaháicha jajeporekáramo pe yvyra'angápe, mápa ja'éva ñande ndapejogumo'ãi péichape ñande juty héra. Ha che hyepy oke mombyrymie hyepýpe. Ha pépe akakuaa mba'épa ahendúva? Inglés, francés, alemán, castellano, che ahendu guarani. Ha guaraníma jepe oikuaa. Ha upéiko ambotývo pe poteĩ ary seis años, ambotyvoteite febrero-pe, rova Paraguaýoti Fernando de la Mora-pe. Ha che mandu'a chévo abuela memby, aikovépe che abuela che jarýi ndive, ha'e che raha mbo'ehaópe. Ha he'i chéve ko'ápe nde reñemoarandúta, pirohóma oñepyrũta pe ára oñepyrũtahápe che raha ha'e, ha ore raẽteve rog̃uahẽ. Oichaka che michĩete tenondéta oĩháicha karai intendente, mbo'eharakuéra he'i che ápe nde reguapýta. Aníke ku'e ko ápe ha eñangarekóke upéva ne renag̃ua. Ha upéi he'i che oikéta ág̃a upe rire peteĩ kuñakarai jamorotĩva, a la señorita he'i che, ndaha'éi mbo'ehára, ndaha'éi profesora, maestra, vai ma, la señorita, ha ijao morotĩva jeva. Ha he'i che ág̃a ouvéta mitã'i mitãkuña'i nde javegua, ha ág̃a pechembaitéta upévape ha peike jeýta, ág̃a peike jeývo. Umi mitã'imi, mitã'ikuéra ndoguitasemo'ãi ha'ekuéra ha'eñóina ko'ápe itúva he'ise oúta hendivekuéra ha hasẽmbáta ore. Aníke nde nerasẽ che, emañánte che rehe che aiméta pépe rokẽme. Ha opyta la che aja, oike, opaite he'i upe rosẽ, oike jey, ha roguapy oiko, chambi oĩ, jeity hasẽva. Ha che cherasẽta amaña chápe oĩ che abuela kirirĩ jey. Ha upéiko oike sapy'a pe ijao morotĩ aĩ haguéicha che ha oñepyrũ oñe'ẽ che. Omomýi pe juru che ahecha. Ha ahendu pe he'íva ha nahesakãiete che mba'evete vera. Aime henduguýre che juruja che rovayva hese. Ha pe mba'e ijetu'uvéva mitã oñe'ẽva guaraníme. Sapy'ánte oho pe mbo'ehaópe ha pépe ha'e oñe'ẽramo guaraníme mbo'ehára oipurúramo castellano año ojehuhaguéicha cherehe. Upéicharõ pe mitã ndoikũmbýi mba'eve, nahesakãi chupe mba'eve. Reime upépe che aime haguéicha. Ha heta jey ahejaséma ha arekógui pe che rúva ko'ag̃aite peve ame'ẽ chupe che aguyje, hese ae aime ko aimehápe. Aha jepi che che rógape ndaha'éi chupe ndahasevéima, ndahasevéima, ndahamo'ãvéima. Ha onohẽ pe isínto ohechaka chéve ha aju jeýma chupe mbo'ehaópe, che ko'ẽ jeýma peve aime upépe. Ha peichahápe oĩ heta che irũnguéra ohechakuaáva che ndaikatuiha añe'ẽ castellano-pe. Oñembohorykuaa che hese. Ha péicha jetu'úpe ipaha heseve ha oĩ ipahápe che ha'e mete ohasa mbohapy ary, tres años. Mbohapy arýpe aikuaamie aiporumiete castellano. Ha péape Ateneo-pe ore oremomýiva mbo'eharakuéra. Ha peẽ pejuhúta mitã ha peipuru hendivekuéra pe guarani, pehekombo'e chupekuéra, pe mitã oúvo toñeñandu porã. Che heta jeýpe aiko haguégui, aike jepi péicha mbo'ehaokuérape ha añemoñe'ẽ'imi péicha peteĩ aravo'i un minuto ha mba'e castellano memete. Ha umi mitã'ikuéra chéicha avei ijurujái. Ha upéi che ha'e chupekuéra, Peipota pe ha'e guaraníme pe castellano-pe ha'eva'ekue? Ha oñakãity che jepe. Añepyrũvo pe guaraníme ko. Oĩma umíva che upéi ipo oporandúva, che ja'óva oĩmbaite peve. Ha péa mba'e oikũmby pe ja'a guaraníme. Itúva ha isy oikũmby guarani. Ha che mandu'a avei peteĩ mba'e ojehúva'ekue chéve Ka'aguasúgui, ahávo Paraguay gotyo. Oguapy chendive che yke rehe peteĩ karai, ja'éva ñande peteĩ chokokue, peteĩ pe iñemonde, iñe'ẽ umíva roñomongeta rohóvo. Ha upéi peichahágui oporandu chéve, Ndéve mba'apoha, he'i chéve. Ha che achupe, Che mbo'ehára, chupe. Ha he'i chéve, Ha che areko peteĩ che ra'y escuela-pe. Upéva nohẽ potĩete hína, he'i chéve. Ha che achupe, Mba'éicha nde nohẽta nde ra'y escuela-pe? Ikatúi upépe oho oñemoarandu hag̃ua. Ha he'i chéve peteĩ mba'e ipohýva. Ndaideprovéchoi chéve. Oho rei, he'i chéve. Ha pe ipahaitépe peteĩ ñe'ẽngápe he'ipaite chéve oikóva ko'ag̃aitépe ko ñane retãme heta hendápe. He'i chéve pe ipahápe, Che ra'y oike la escuela-pe ha la escuela ndoikéi chupe. Che ra'y oike la escuela, oguapy va'e, oñemonde, puru kuatia ha orekopa, pero la escuela ndoikéi chupe. Noikũmbýi, nahesakãi. Ha péva nahi'ã ojehu ha upéva ningo peẽ peñemoarandu. Ikatu hag̃uáicha ñande ñasẽ, peẽ pesẽ ha pehekombo'évo chupekuéra ñane ñe'ẽme ha upéi toikuaa castellano, toikuaa inglés, toikuaávo taha'e ha'e mba'e. Ág̃a pe guaraníme ñamoñepyrũ ñambojepokuaa porã chupekuéra guaraníme ha toñeñandu porã ha tovy'a pe mbo'ehaópe. Péva pe mba'e guasuvéva ñande jarekóva ñane rembiaporã. Pe Ko guarani heta árama ohasa asy. Péina ko árape che avy'aiterei ápe mbo'ehára Zulma, mbo'ehára Magdalena ndive avei, oĩ rehe ko'ápe táva róga omotenondéva, intendente municipal. Ndaha'éi ku roñemoĩ porãségui nendive, oĩ ko'ápe Ministerio de Educación y Ciencia ñangarekoha. Upéva mba'e he'ise ha'ekuéra ohecharamo pe ñane ñe'ẽ. He'i haguéicha mbo'ehára Zulma oiméva katuete ha'e hembiapo heta hína. Ha omboyke umi mba'e ápe mbo'eharakuéra ha ou hikuái. Ñanemoirũ ovy'ávo ñanendive. Kóva peteĩ ára ijojaha'ỹva. Kóva peteĩ ára ijojaha'ỹva peẽ ndapenderesaraimo'ãi kóvagui. Mandu'arãme opyta, tapiaite. Ha kóva ko árape ápe ñaime hague javy'a hague oñondive. Ha mba'ére ha'e peẽme pe aipahaitépe pe guarani hetaitéma ojejahéi hese. Oimérõ katuete ko'ápe ñande pende rukue asy oĩva ko'ápe hi'areme'ẽva. Mandu'áta mba'éichapa ndahi'ari peve oĩ ñande rapicha oje'éva guaraníme oñe'ẽ jave oje'éva chupe guarango. Mba'e guarango? Ndépe indio, ndépe campesino mba'e. Aja nde tavy reñe'ẽ hag̃ua guaraníme, umi añahendu meme. Ha oĩ ñande rapicha ndaipóri ko yvy ári, ko'ag̃aite peve ko che aporandu umi iñaranduvéva Europa-pe, Estados Unidos-pe, heta umi hese ñomongeta. Ha Aporandu chupekuéra, oĩgui pene retãme térã peikoha rupi peteĩ mba'e ojoguáva ko Paraguáipe ojehu va'ekue ha chupekuéra. Amombe'u chupekuéra ápe pe guarani oñe'ẽva, oñe'ẽ hague rehe guaraníme oñemoñesũ hague. Jára ha'ekuéra osẽ ma'ẽ ha'e chupe péicha. Jára ndikatúi ojehu. Ha che ha'e chupe, chupekuéra, ápe ojehu. Ha ndaha'éi ko oñemoñesũ reíva. Oñemoĩ sapy'ánte pe avati tupiku'i, pe juky resa guasu, ita ra'ỹi péicha pe ári oñemoñesũ. Mba'e rehe oñe'ẽ hague rehe guaraníme. Térã opavave oikuaa pe tovapete, oĩ peteĩ hérava jurupete. Ha péa pe jurupete ojepuru umi mitã'ikuéra oñe'ẽva guarani, umívandi ojepuru. Oĩ heta he'iva'ekue ejurupete chéve oñe'ẽ jeýma guaraníme, ijuru rupi oñe'ẽ, ha ijurúpe ipete ñande anive hag̃ua oñe'ẽ. Oñemombe'u chéve ahecha jepe umi mitãmimi ápe jahecha oĩ toguapy peteĩ ikatu michĩmi tuichave péagui, mbo'ehao korapy rehe oguata ha he'i no voy a hablar más guaraní, no voy a hablar más guaraní. Mba'épe hína mbo'ehára sapy'ánte ojuhu chupekuéra oñe'ẽramo guaraníme ha péa ojapo arã. Pe mbo'ehao korapy rehe oguata he'i arã no voy a hablar más guaraní. Ohasa pe ára vai, jaike ñepyrũ peteĩ ára pukúpe. Ha jepémo ko'ág̃a oĩ peteĩ pa'ã jaguerekóva oñemboyke pe mbo'ehára mbo'esyry peẽ ha'e ipaha hína. Péa ikatu peichahágui ñanemomy'ĩmi péicha ág̃a péa nde'iséi ñanekangyva'erãha, ñanembareteveva'erã. Ha ára ha ára hi'ã opavavetéva he'i haguéicha mbo'ehára Zulma jahupípe ñane ñe'ẽ yvate yvateve, tove tomimbi, tovera ha tojajái. Aguyjevete mante peẽme ha pe mburuvichakuéra peiméva, peẽme g̃uarã mbo'ehára heta vy'apavẽ ha pende rogayguápe g̃uarã. Opavavetévape, peẽme ha pende rogayguápe ajerureche peteĩ jepovete hatã porã. Aguyje mante peẽme.